this is rather, it's not a very comfortable topic to talk about. Kude kwathiwa ke kwi-comments when I first did that video, kwathiwa, hey, uligorha Mfokabawo, rest in peace. Are you not scared? Why would you talk about this? Taxi industry. Taxi industry is a very big industry. Kwaye, it's not just about the taxi bosses and the drivers and the what. It's about us also, because sitha bathatha taxi. Do you understand? We are the clients. Obviously, we'll be interested in what's going on there. Now, today, I get to speak to taxi bosses of this country. Okanye mandithi of this province, iphondo leMpuma Koloni nephondo leNtshona Koloni combined. Now they want to give, there's a lot that gets said about the taxi bosses. Today, with me, I'm seated with the taxi bosses from the Eastern Cape, Yongcobo, Gcuwa, Monti, Qonce, Mthatha, your Kapa. Western Cape is here. The Eastern Cape is here. We are to hear exactly what is it that they would like to share with South Africans. It's important kum into yokokubana njengoba zininzi kangaka into ezithethwayo ngabo, we get to hear what they would like to share to the masses, because ixesha elininzi siva abantu bethetha ngabo, asikhe sive what they've got to say. I've done this before. I've sat with a taxi boss. I had a listen. My interest is getting to know who these people are. They are very much part of society. They are a big part of society. Let's go straight to hearing ukubana bazothini apha bafuna uxelela ntoni eMzantsi Afrika. Ndicinga fana into yoba asizi kuba sithanda ikhamera, siza kuba sisiva kabuhlungu. Phantsi kwezinto ke ezenzekayo, sitshatyelwa ngabantu akwethu, sitshatyelwa ngabantu abakufitshane kuthi, sitshatyelwa zifemeli zethu. Asikwazi uza-athenda. Into eyenza loo nto ke bangela into yoba singakwazi uathenda because of abantu esicinga fana into yoba besisebenza nabo apha kuthi embuthweni ke abanye abangabahlobo bethu abahambe phambili safumanisa ukuba bafuna usibulala, bathenga iinkabi lonke ilizwe. But ke ngoSamuel napha uNkulunkulu sasisindisa ayide yenzeke loo nto. Kodwa apha endleleni atshintshile. Amapolisa elizwe siyavuma ayasebenza kangangoko konke futhi, but akhona angasebenzi ngendlela erayithi. Aye adibana ke namanye angekho right. Umzekelo, mna ndiyovungelwa endlini nge-23 kaJanuwari, ndiyobulawa, ndiyazi loo nto. Afika amapolisa, ndakwazi usurvive, ndaphuma endlini, ndifumene into yoba ndiyobulawa. Athi phuma amapolisa kwenziwa inantsika i-VN, ipolisa elinguZukusani Mshotwana ongowaseNgcobo osebenza eKomani ku-TRT, Komani ex-informa, izinto ezinjalo. Nguyena main usetyenziswayo ngabantakwethu for ubulala thina. Singazi-athendi zonke ezingcwabo, nguyena main isetyenziswa njengoba esebenza kwa-inform unee-powers ezininzi for usetyenziswa. Umzekelo, xa ndingakutsalela nje story, nge-17 kaDisemba bendisiye ecourt, ndareceive icall into yoba ndizawudisanywa ngu-TRT, ndithathelwe i-firearm zee-bodyguard. Xa ndifike ecourt ndidutyulwe. Ndathi ndoyiva loo nto ndafowunela igqwetha lam ndali-updeyitha lathi lizawuorganize amapolisa kangangoko konke. Lafika isuku loba mandiye ecourt, ndahamba ndaye ecourt, ndayawufika. Xa ndifika ecourt besendixelele into yoba abantu abazamdubula bazahamba ngemoto enjani, abayondigada bahamba ngemoto enjani. Ndathi xa ndifika ndafikisana nalaa moto iyokothula abantu bawondigada ecourt, yabothula. Ndohlika ndangena ecourt, ndacela abantu baqwalasele. Nathi xa ibheka ngapha yabanjwa laa moto ngamapolisa, yabachaza abantu abawondibula babelele. Okay, yabanjwa laa moto kwaziwe ecourt, kwazothathwa kusecourt ngamapolisa. Xa ibathatha abakusiwa e-L&L, iphayicwa kwecourt, liyakwafika
Caba kulaa ndawo ibikuyo laa moto ukhona someone ebeyazi le nto eye wafuna uba mazibaleke iinkabi zazibhukhelwe kwa-17 and 18 nantsi ke ezaphuncuma zabaleka zithenga into yoba maziyondibulala. Kukho eli polisa li-in kule nto yenzeka and laa mini siyaphala likhona ecourt and lalingekho sedyutini lingaphangelanga libhakhe phaa ubuya uyiqaphela indawo eyayino xa usiza apha ngaphambili uzawungena kwikhothi yaseNgcobo indawo eyayine nkosiya ngakoJudy so usiza phaa libhakhe phaa kodwa ke yenzeka loo nto sakwazi usinda nalapho sanyamezela sahlala nguDisemba lo yi-17 kaDisemba ngoJanuwari into yoba kuphinde kwenziwe iplani into yoba mandiyodlulelwa kwam endlini nalapho ndayiva njengoba ndichophe apha ndinezo VN kusithiwa abantu abazawundibula bazawunikwa i-3 million njengoba babeyile kum endlini aba babeyile abantu ababeyazi into yoba kufuneke ndibulewe phaa bayi-4 abanye babesemsebenzini bengazinto isystem eyayisetyenzisiwe kwathiwa kwi-firearm kum endlini ii-firearm ezikhoyo kum endlini zezabantu abandigadayo azikho ezingekho mthethweni so yayisystem eyayisetyenzisiwe emveni koba beyile phaa aphuma la mapolisa ephaa abheka undikhangela emonti kuba bekholele into yoba ndibalekele emonti okanye ndihlale emonti bahamba baye emonti bayondijonga apho abandifumana bayinikwa imali engange-60,000 ngoba ndiphosileyo ezo zinto umntu ozikhonfemayo leli polisa ndithetha ngalo nazi iproof yaloo nto ndithetha ngayo ndisithi uba bezawunikwa malini le nto bemveni kwaba bendiphosile bafumana malini yiyo ndikum efowunini kuzo zonke ke ezo zinto emveni koba benze loo nto bayenzile endlini ndiye ndavula ikheyisi emveni koba ndivule ikheyisi yona nto isenzele kwanzima kakhulu asizuyifihla khaziphinde siphile kakuhle eyona nto ibangela into yoba sileqwe ke ngozikheyisi sithe sazivula uyaqonda into yoba ezaa kheyisi asithi kuthi and sine-evidence naw ngoku eyona ileqa into yoba makasibulale before kube kukho into emchaphazelayo okanye utshalenjele ecourt wenza zonke iindlela. Amapolisa angena ndawoni kule nto? Amapolisa njengoba sisithi eyona mntu abenza le nto ngabantu esisebenza nabo pasi kuba besazana namapolisa. Umzekelo ipolisa elizawuthi lisetyenziswa kakhulu phaa ipolisa elingumshotwana eli lithi lisebenze lisekomani. Naw ke ngoyinto lenzayo la polisa xa lifika kwamanye amapolisa lifike lisebenzise ubuxoki lithi ubani unento ezithile lenze ngongathi kuyiwa kuwe kuyosetyenzwa libe liyazi yona liqhuba imishimishi. Amanye amapolisa akayazi wakhwimishimishi. So ii-enemies zenu zebhizinesi zisebenzisa amapolisa yes, to get rid of you? Yes, njengoba beqale before benze le nto basiqala ngenkabi bazama but ngelishwa nangelakhe ezo nto zavela. Now badicide into yoba ngoma babalekele kwicala lamapolisa. Amanye amapolisa wayazi ufika umntu axoka acinga uba isemsebenzini kanti yena uqhuba igame yakhe. Uzama ukuthi u-NIU ayisengo u-NIU u-involved uyathengeka. Ndiza kuthi kuma yo-NIU because umntu wayiye kum-TRT elipolisa njengoba ndisithi lisebenza kwa-informa ku-underpops ecommand but umntu wayeyovingca kuma yondibulala yangu-TRT yangengiyangu-NIU. So apho ndiyisakhona naye njengoba ndimazi kusebenza ku-pops okanye ku-TRT whatever kodwa usebenza andikomani. Amapolisa ayekum ndinazo iividiyo zawo yangengiyangu-NIU ku-TRT. So yiyo leyo nje intlungu ebangela into yoba sibe silapha sikhala ngolu hlobo sikhala ngalo. Futhi akho nzame singazenzanga sinkonkozile kuyo yonke iminyango yase-Eastern Cape esicinga ingasinceda. Asiyazi noba sisezawuncedeka nangoku ngosiza kuwe sizasikhala sisithi ubunayo indlela usinkqonkqozele kwiminyango nonkqonkqoza kuyo kangangoba sinkonkozile siyazama unkqonkqoza kumnyango wamapolisa ase-Eastern Cape wonke. Asizukhetha ke sithothile nophi onothi ukwazi usimamela ukumamele neli lethu icala umamele uba kwenzeka ntoni sichaze into yoba ezi nto sileqelwa zona zikho but zifuna ubulawa because umntu uye wayiqonda into yoba siyimali kuye xa ebulele thina uzawuba ngathi wenza umsebenzi kanti yena uyafumana abanye abantu basemsebenzini. That means lonke icandelo lamapolisa linokwazi usinceda kubantu abaphethiye emapoliseni sicela uncedo. Even upremier wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane siyamfaka kule nto yoba makasincede akasabele into yoba kwenzeka ntoni. Singabavoti belilizwe singabeli lizwe kodwa indlela ekwenzeka ngayo ubungakujonge
phaa ngaphambili ngexesha le-apartheid, ujonge ngexesha kawumamela ezinto zeJune 16, ujonge indlela abantu abamnyama bebulawa ngawo ngamapuli, yenziwa kuthi ngabantu abaqhuba ibhizinisi. Siva kabuhlungu, sidinga uncedo. Sizabe size ne-evidence yonke nawe singakunikeza, uyimamele, uyidlulise apho kufuneka uyidlulise khona, siveze izikhalo zethu. Ngoku into eyenziwayo asizuyifihla into ethi xa ephanda urhulumente nathi siyaphanda. Into eyenziweyo isystem, le nto yethu iyahlalelwa phantsi, kwathiwa masitrendiswe kuTikTok, singcoliswa amagama ethu. Ubungajonga mhlawumbi awusazi, kodwa xa usibona ubuso bethu buqhelekile, siyatrenda kuTikTok, siyathukwa, kuthiwa sibulala abantu, kubulawa iifemeli zethu. Njengoba ndisithi kuwe, abantu abakufishane bam bonke ndayeka ubangcwaba because of into yoba ndiyayazi into ayike ndaya ndizawudubulwa ngamapolisa. Yinto eyenziwa ngabantu esisebenza nabo, sikuloo ntlungu. Ndikuchaphazelele nje esinye istori ozawuyibona into yoba le nto xa ungayijonga uyibone into yoba siva kabuhlungu. And ndingayifihli into ethi bhutlu, njengoba ndichaza into yoba siyatrenda kuTikTok, siyathukwa. Into ekuTikTok, i-understanding esinayo thina nendlela esikholelwa ngayo into yoba umntu xa enento ayaziyo asiyivali. Singabelizwe nathi masiphandwe kuba siyabandakanyeka kwizinto ezimdaka, kodwa thina siyazithupha sithi bobuxoki. Umntu onento ayaziyo makangatrendisi abantu kuTikTok, makathathe laa nto ayise emapoliseni, because amapolisa afuna abantu abanjengabo. Usi-evidence kuzobanjwa abantu abamoshayo, nothi uhambe uthatha abantu ungcolisa igama labo. Yindlela abalwa ngayo engeyiyo emdaka, basebenzisa igama lethu ngendlela engeyiyo. Okay. Ndiyawuphinde ndichaphazele nje indawo encinci. Uba ubuke wangena, ungene nje kancinci apha kwi-social media, ndizama nje ukuvezela into yoba xa seyiphushwa igame, kusenziwa indlela yoba bulawa, kwenziwa zonke indlela. Kukho iinkomo ezitrendayo phaa kuTikTok. Inkomo. Okay. Uyawuyibona okanye ndiza kubonisa, ziinkomo zam ezo. Into endiyenzileyo njengoba ndingowaseNgcobo, ndiye ndavumelana nomntu waseGwatyu, ndadibana nomnye ubhuti owayelimele waqhawuka ingalo, ndacela uba makandolusele inkomo. Kuthiwa kusezifama phaa, but xa ungayijonga seyizilali, yimizi. Ndathi xa ndifika kuye ndifuna ndigcinele inkomo, ndafika ene-flat enodilika ewekhiwe ngodakhe, enodilika nanini, ndacela uyidiliza ngoba uthi akanandawo. Ndayidiliza, ndawuthenga izitena, ndayokha, ndayiplastala, ndayifaka umbane, ndayibethelela. Ndafika icingo lakhe liwile, ndawubiyela umzi wakhe, ndacela into yoba makandobusele. Ndathatha umntu owulusayo ndayenza laa nto yangu-3 room. Ndathatha umntu owulusayo walala kwicala lakhe, wahlala kwicala lakhe. Ndiyambhatala inyanga nenyanga laa mntu walaa mzi, ndiyambhatala umntu owulusayo. Into eveske yenziwa oko kukhangelwa, kuhleliwe nje, njengoba sisithi le nto inepolisa phakathi, lijonge into ezawusilinka kwizinto ezimdaka, liyaphusha behind. Kuveske kwathatha iinkomo zam zafotwa, zafakwa kuTikTok, kwathi umnkomo ukhomba abantu ngomphungela ezifama ngendlela izinto ezingekhoyo. Iinkomo zam zisemzini womntu endifike udilikile ndawoka, but namhlanje into endilekwa ngawo leyo. Andinokothuka kakunothiwa ndifile ndibulewe ngamapolisa, kuthiwe ndifake inkomo efama ngenkani, okanye kuthiwe ndihlukumeze abantu. Yinto enokwenzeka leyo. Andinokothuka kandinawuthi ndihamba kuthiwe ndibanjelwe into yasefama, into engekhoyo, but kuphushwa indlela, izinto ngendlela engeyiyo. Yenye le efama nenkomo yenye into ezitrendayo. Yenye into ezitrendayo apha kwi-social media. Ndinengxaki nomshotwana uZukisana, unamagama amaninzi ke kuthiwe nguLinda. NguZukisana umshotwana, ngulo ulipolisa, usetyenziswa ngabantu against into yoba makufumaneke thina. And ke ngoku indlela enza ngayo yena usebenzisa ii-resources zikarhulumente. Yena njengoba epha kwaBobs eyi-informer, unomntu ongisisi ancuma naye olipolisa proof ongusajini, lo ungusinina uphangele emthatha kwa-NIU. So uthi ke ngoku xa esenza eloyelenqe elulwimi, because kum bathi mna ndinezibhamu endisaplaya ngazo, ndisaplaya ezibhamu ndizinika umqomo. Ze baye phaya bobuxoki bathethwa ngulo mfana unguZukisana Mshotana olipolisa, esithi mna ndithathe izibhamu eGcuwa, ndazithatha ndayozinika, sawudibana nomqoma sam, umqoma ehamba ngeveni yakhe ebomvu,
ze baye kumqoma bayosetsha bayokhangela ezibhamu zibubuxoki bathi zikusevenini bafika iveni kamqoma ikhona pha bayisetsha bazifumana izibhamu phofu injongo zabo yayikuba ingengoba bayokhangela izibhamu nyani babe ne-aim yoba babafike khona bambulane yabo. So yandilandelela ke loo nto leyo nam yofumaniseka into yoba ndizawuthi apho ndikhoyo funeka into yoba ndive incelo. So ndamane ke ndiyibaleka ke loo nto leyo bazondivingcela ke ngoku eli xesha ndisuka ekhoti caba ke bandibonile ndisekhoti nge-11 enantsi ke nengcobo. So caba ke bazama ukulandelela kodwa ke baphetha bendifumana phi eMonti nge-12 ekuseni ngo-3 kwankqonkqozo ezirumini zethu. Iirum zethu phofu baninzi abantu ababhukishileyo pha mari kuzonkqonkqoza kwiirum zethu eziyi-3 kuba sihamba sibathathu. Sivule ngokwezi room ndivuke ndinxibe ndithe nxa mna kuba ngubala umntu unkqonkqozayo yabo. Xa ndiva ii-full step ezi zihamba apha epasejini into yoba baninzi abantu bahambayo apha epasejini. Ndibhinqele itawuli ndivule xa ndivula ndibe sendityhalo ngompu kuthiwa mandibheke phaa. Kukho umntu ebendihleli napha erumini akhutshwe lo mntu endihleli napha erumini. Akhutshwe phandle kuthiwe futhi sekuphuma wena. Akhutshwe kakuba atyhalelwe kulaa rumi ngapha kuvalwa icango. Bathe xa bevala icango uthe xa ekhupha umpu lo mfana ungumshotana ndidenje isandla ndithi ndiyacela ningandibulali. Ndingenza noba yintoni nifuna ndiyenze. Ndicela kodwa ukuba ningandibulali. Uyabo? Lo mfana ubeke kule ndawo mpu andinxibanga. Ndibhinqe kaloku akanachance yonxiba. Ndithe xa ndivule emnyango ndithe xa mnkqonkqozayo ndathatha itawuli ndayibhinqela ndavula emnyango andinxibanga ndahlaliswa phantsi. Awubeke umpu ndiwuva uyabanda ndiqomba hayi nguwo nyhani lo mpu uyabo. Awuprese uthi qha kumpu awuphakamise awukhokhe kutaka imbumbulu ibingaphezulu. Aphinde awubeke futhi lo mpu aphinde awuprese futhi ungadubuli lo mpu wakhe uyabo. Athi kum mandimnike ifowuni yam ndimnike ifowuni yam ayipage athi mandimnike i-ID ndikhuphe ilayisensi ndimnike. Avule emnyango xa evule emnyango athi mandilale ngesisu phantsi iinyawo zijonge emnyango intloko yam ijonge ngentla. Ndiqonde loo nto inoba mhlawumbi ndizawuduyilwa ngerayifile andikanxibi ndizabhinqele itawuli uyabo. Baphume ke nyhani kuphuma kwabo ndive kukhala intwana ibikwenye iroom caba iyabethwa phaa ibuzwa izibhamu kuthiwa lihamba nam. Kubuzwa izibhamu uba ziphi izibhamu. Athi laa mfana yasazani nasibhamu thina akho sibhamu siziphetheyo. Abe sithi laa mfana isibhamu endinaso mna naso ukhupha isibhamu sakhe kufuna ilayisensi anikeze ngelayisensi sijonge isibhamu ufaniseke isibhamu sisemthethweni aphinde asinikwe uyabo. Kube kubuzwa into yoba nizonzana apha abe ithetha le nto inye lo mfana uba sizise ii-PODs siyozisubmitha nee-invoice kwaSigalathana kuthiwa ziphi athi zisemotweni. Behle naye ke ngoku baye naye emotweni xa befika emotweni nyhani bazibona baphinde bambuyisele enatsikeni erumini. So aba bantu bazileyo uthe there's over 10. Babephaa koo-12 amapolisa ayepha abantu endibazileyo bayi-2. Onomakhoma abebusweni. Ndazi umshotana uZukisana. Ndazi andilazi igama lakhe ndazi seneminyaka usinina ayinayo eMthatha. Ndabe ndiqobe le nto ayindiphethanga kakuhle ndahamba ndawuvula ikheyisi eFleet Street. Ndafika phaa ndafuna umphathi wamapolisa then ndadityaniswa naye ndayivula ikheyisi ndayichaza ingxaki endehleleyo yabo. Ndabe ndibabuza nabona into yoba akho nto bayaziyo nabona nge-operation ibisenzeka endaweni ethile kwistrato esithile. Bathi bona hayi akho mapolisa ebebewakhuphile bona and kha kufike amapolisa kubo abathi bacela i-backup bazayosetsha uyabo. Atshekishe ke laa captain ke laa mphathi wamapolisa phaa esithi bekusaphose into yoba kukho incwadi ababhale kuyo into yoba bayile uyosetsha endaweni ethile bafumana u-1 no-2 mari kulaa ncwadi kuklinikhi khange kubhale. Bona bengamapolisa aseFree Street abayazi loo nto leyo. Yinto inoba bazenzele la mapolisa. Andihlelanga kakuhle because into eyenzekayo umshotwana netsheri yakhe engusinina because kuthi ujola naye usinina yitsheri yakhe lo sisi uphangela kwa-NIU eMthatha. Into abayenzayo bakhangelana nam bahambe bendibuze ebantwini babuze uba ndihlala phi. Andisahlala ekhaya andisahlali naseRhawutini apho ndalihlala khona. Eyona nto bayifunayo yintoni kuwe? Into abayifunayo lokumcima i-evidence kuba ndibavulele ikheyisi kuba ndivulele umshotwana ikheyisi nam nto ebendidubule because andiyazi uba yinto limbamba ipolisa lizawuthi liyandifuna
lindifunela ntoni because okokuqala andina-case endinayo endizawuthi ndiyifunelwa ngamapolisa. Okwesibini akho ne-warrant of arrest ekuthiwa ndiyayifunelwa kuthiwa mhlawumbi baphethe loo nto for into abandifuni. And nakulaa ndawo babefike kuyo beyosetsha kuyo babengenalo iphepha losetsha pha, yinto abazenzela yona. Ngoku into endiyifunayo luncedo loba ingaba umphathi wamapolisa singakhe sidibane naye njani enze bakhe ndimchazele le ntlungu nayo. Okokuqala ikheyisi yam ayihambeli ndawo, ikheyisi endandiyivule ngoFebruwari ngoNgumeyi akho kwakhole endiyifumanayo kuthiwa ikheyisi yam ilapha kuku. Mari into eyenzekayo ngoku ndikhangelela nje nithi ubulawa kuba ndimangalele ipolisa. Luncedo endilifunayo kumphathi wamapolisa if angakwazi asibize ahlale nathi phantsi simcacisele uba kwenzeka ntoni. Zikhona iiproof zalo mfana lungumshotana Zukusana ngenxa yento mna bekusithiwa mna uba ndifunyenwe mna uzawunikwa i-600,000 uzawunikwa i-600,000 plus nequantum. So zizinto ezikwirekhodi ebezithetha naloo mntu ebezithetha naye, which is sineproof yakhe yalo mfana ungumshotwana uZukusane osetyenziswa ulipolisa, usetyenziswa ngabantu abaneengxaki zabo abangakwazi ufika apha kuthi. Igama lami ndingu-Asanda ifana ndingungala ikhaya iseNgcobo ngokusebenza ke ndiseKapa. Ya, so ndizawuzama usondela ke kwezi zinto zithethwayo ukungqina phofu because zenzekile ezi zinto sizibona uba ezi zinto zinto ezingumakhelo, ukhona lo mntu uzipusha behind, zizaqhubekeka zisenzeka. So iproof endinawuza nayo isikakhulu mna icomplaint endinayo endinayiloja about iNgcobo police station yaseNgcobo, umphathi phofu directly to umphathi wesitishi. Sithe sisiya ecourt, xa sifika ecourt mos ufika icourt yaseNgcobo imelene nepolice station, into eyi-1 in fact. Xa uphuma epolice station ungena kumnyango bese ungena ecourt. So sifikile ke ngemini esafika ngayo phana sangena sapaka ngaphakathi. Into esenza siyopaka phaya sizama i-safety because kukho le nto yalamapolisa kudala esenza lo back and forth wawo siyibona biya ngabe. So ungena kwethu phaya sabe sesinayo i-tip off yobana uMastishi uzasigxotha ngoba masiphume siyodisanywa ngala mapolisa so that zizokwenzeka le nto yabo bafuna yenzeke. Sangena ke police station, uphele ne-2 minutes kwaza omnye uconstable ndimlibele nje igama lakhe, wathi uthi uMastishi ucela siphume phayana. Wayithetha nami directly ngathi kuye niyokwenzani phofu police station eNgcobo? into ebangela uba singene sibe sepolice station sesivile uba kukho le nto yalamapolisa kuye kuthiwa udubule kuqala. So ni-hand over, beniyozihanda over in a way? No, siya ecourt. Oh, okay. But ke ngoku icourt njengoba idibene neNgcobo siyongena phaa for i-safety yethu. Or i-court kanye neNgcobo namapolisa next to each other? Yeah. Okay. So besisenzela i-safety ngosingena phayana. So singene ke sipake ke ngaphakathi kuze ke lipolisa lifike lithi uMastishi uthi ucela siphume phaa police station. Ndithi no, mxelele uMastishi cela ezoyithetha ngokwakhe because njengoba silabe sesivile uba uthi sizawuphuma but sicela azosikhupha ngokwakhe so that if siyayihambela le nto siyaba sizathi sikhutshwe nguMastishi uqobo ahambe ke nyana se-feedback ahlala uMastishi angaphumi phaa kuphinde kuze omnye futhi wesibini esisezothetha same story ndiphinde ndimphendule naye ndimxelele hayi sicela uMastishi azosikhupha ngokwakhe because asifuni ukuthi sikhutshwe ngubani uze uthi xa ubuza uthi ubuthunyiwe. Sicela lo mntu usigxothayo police station eze ngokwakhe. Hlale ke ingabiyo ngxaki eze futhi owesibini kube sekusiza uMastishi ke ngoku afike uMastishi ndithethe naye mna straight uMastishi waseNgcobo xa isithi masiphume ndithi hayi Mastishi akho ngxaki sizawuphuma but ke ngoku ndifuna iphume kuwe emntwanyeni into yoba uyasigxotha epolice station kodwa size ecourt. Sithe singagqiba uthetha naye kobe sekungena lo TRT inyani ke naye bese sithi masiphume kwalo TRT siphume siyopaka next to ecourt hlale ke qhubeke icourt siphume ke after siphumile ecourt andithi siyosupporta umuntu lo siyomsupport usisihlobo ukuthi
siphume ke nyani sihambe siyopaka kwenye igaraji. So kube khona amalungu alaliswa phansi ayisuke eKapa ayosapota Malungu enihamba nawo. ya ngawombutho ayosapota nawo icourt. So alaliswa phansi ke bathi bavaya ukuthi bane-information banezibhamu asikho phaa ke ngokuleyo sisegaraji thina ingabiyo ngxaki hlaleke phaa leyithi sohlukane umuntu agoduke nomnyambe yakhe indlela. Uba ke ngomso ndizofumana le information ke ngokuthi abhiza le bese ichazile uba kufike lo mshotwana sesimazi uba u-involve kuyo yonke le nto yenzekayo umshotwana. Sebuza mna igama lam lo mshotwana ndimazi nomazi zange nambona naye akanothi noba uyandazi kube efuna imali because ke sixa simamela ke nesiboma noko indoda ekholwa kakhulu imali uba iboniswe imali njengoba isithi yona yayibona ngosi ayithethi izinto ingazivanga iye ingakwazi ukucingisisa kakuhle xa ifuna ukwenza izinto. So mna yami icomplaint isikakhulu kula mapolisa ase-Eastern Cape. Khona indawo okhawuleza wagqitha kuyo uthini ngemali nomshotwana khona allegation ofuna uyenza publicly edibene nemali Ikhona i-allegation endifuna uyenza publicly because ndine-proof yale nto ndiyithethayo like i-VN kamshotwana directly eyithetha ngokwakhe uba yena engumshotwana. Ndidlala khona khandicofe lapha kule fowuni. umshotwana ngoyena mntu unileqayo apho uyi-ring leader apha e-Eastern Cape nalasisi wasemkhathi. Yes, umshotwana uyi-ring leader yayo yonke le nto yenzekayo usetyenziswa ke ngoku zii-members zethu Okay. apho sisebenza khona ngoku eKapa. Zibuye ke njengoba kudala ke zithumela ndidlale ne Kanjani ukuthi? Lo uthethayo nguwo kumshotwana lo uthi ubhuti omkhulu lumaziyo ufuna umqoma uyamvutsho mosapho. okay So but ufuna usebenzisa thina as amapolisa. So umshotwana ulipolisa. So uthi ubhuti omkhulu ufuna usebenzisa thina as amapolisa. ubhuti omkhulu kubani yi-enemy yenu. Ngomnye wezi enemies sithetha ngazo okanye ngomnye wababantu. So uyampimpa basically No, unaware uba uyarekhodwa. uzama ufumana Yeah, so lo ngapha bezama usaka information apha kuye. So unaware lo uba uyarekhoda ngicela uphinde ndivule. Urekhoda umshotana. Ise voice note yokuqala. Kanjani ukuthi? Ndicommunicate nabantu abayi-2 apha kulewe babiza ii-prices lo omnye uthetha ngo-5 uthi akanaproblem because uyayazi ukuthi bazamntu nabo
So la majita ngimzekele la majita bezomjonga nomjita apha eziLondon after ibalekile phayana bona kwakuzophuma iteksi le-6 ngaphezulu babona uba benza kanjani la majita. So nathi ke ngoku uba mhlawumbi ngaphusheka nje le into sikwazi uba simazi nje loo ndawo hayi sigqile singabonga kakhulu ukuba yho singabonga kakhulu akhange besenza imbuzo egqibile ukwazi nje uba uleliphi ufike liphi qha sizijongele ngokwethu omnye nomnye akekho ke kawenze rhulumani mani kawenze kube singamonca pha iyafika inyanga ezayo lo mjito uzawuba lapha kule veki zayo kule veki zayo ya izophika phela lezayo iveki then kuleya abe lapha kuze uzehofa so uba ngakho umuntu onomnyengeza batsho nje besicela uba sithini yabo yho singabe sibinile la besingamunca into yobakutripha bebakuthi singamunca boze egqibeni yakhe eqondene nathi sithi abazawuya masibamba mna yabo eziba namajita ethu bugqityiwe ngayo nona yona ndiyazi mna lezimali ndafuna uqonda ndayibona ngosini ibekiwe lapha qha xa uyamajita ayibhulile lento beyihambele kodwa ke noko barhaya nje kancinci kuze banika nje into baku-60 kodwa cela usamarize le nto agqiboyithetha khayibalise uba uthini. Okay. Kulena i-voice note umshotwana into athetha ngayo ku-after ayisurvivile njengoba beyomvincela khange bamfumana. Okay. So ku-after ayisurvivile so ke ngoku uthi la majita ayiye phaa ayizafumana 600 neteksi yabo. So ngoku uzama enye indlela futhi anawuthi afumaneke ngayo lipolisa elitsho apha and then still li-unaware uba ngomnye umntu lo wohlukileyo kulo bethetha naye qala kuleya voice note yokuqala i-voice note yesibini le so ngomnye umntu ukhangela abantu acinga fani uba bangakwazi umncedisa azokwazi ufumana i-whereabouts zethu uyabona uba uyamva kule ndawo uthi uba nje ungayazi uba uleliphi njembe sesiphila ngolu hlobo lophila kabuhlungu fumaniseke ngoku let's say if ndifumane ihotele eMonti ndalala kuloo hotele ucinga fama ukhona mhlawumbi umuntu onondazi uba ndileliphi uyava uba uthi akazubakho omnye umntu ubusixelele nje ubuleliphi uthi bazoplota bona abantu abaza kujonga uyabona so uhambe khangela ke ngoku because ufuna le nto yale mali ayivileyo. so uba ngakho umuntu onomnyengeza batsho nje besicela uba sithini yabo yho singabe sibinile la besingamunca into yobakutripha bebakuthi singamunca boze egqibeni yakhe eqondene nathi sithi abazawuya masibamba mna yabo eziba namajita ethu bugqityiwe ngayo nona yona ndiyazi mna lezimali ndafuna uqonda ndayibona ngosini ibekiwe lapha qha xa uyamajita ayibhulile lento beyihambele cela ukuvesa le ndawo ithi ndayibona ngosini bugqityiwe ngayo nona yona ndiyazi mna lezimali ndafuna uqonda ndayibona ngosini ibekiwe lapha qha xa uyamajita ayibhulile lento beyihambele kodwa ke noko barhaya nje kancinci kuze banika nje into baku-60 kodwa kule voice note umshotana ufuna uncedo lofumana uba undawoni umqoma ne i-whereabouts zakhe. Okwesibini uthi yena mshotwana wabizwa ngaba bantu bathenga bafuna umsebenzisi uba makabulale ubani umqoma bambonisa imali uthi yena mshotwana mna andithethi into endingayaziyo ndayibona ngo-C imali and ke ngoku amajita ayiniki into phaa ku-60 nje kuba bezile nje like yi-drink la 60 yeah. So ilapho ke ngoku le ndaba kamshotana nemali nokusebenzisa i-resources zikarhulumente ukufumana thina yabona. So
bengekayigqibi ke andiyazi noba Okay, ayikuqhubi. okay so iqhubekile ke lento yenzeka but ke ngoku eziba isenzeka sizibona sesinanazela ko-TikTok siyatrenda kwiinto ezingabhalwanga amagama wethu uzibone izinto zibhalwayo ziyakuthusa uyaqala uyiva ngale ibhalwe phaa kwawena njengoba unguwe ubone sometimes uba unoba ungathi xa uyicacisa unokwazi noyicacisa because iyakuthusa ngohlobililo so sixa siyijonga mos uyazazi xa ngumntu uyibone uba okay lena into it's because of ABCD njengoba isenzeka ngohlobo enzeka ngalo so andizuyifihla ke mhlawumbi into ethi ndiyabona ke mhlawumbi zikhona ii-pillars esiye sabubuziphazamisa ngendlela esisebenza ngazo ebezibhenefita umzekelo izinto ezininzi ezenzekayo ezirongo asizithandi zawuchaphazela nje kwenye into yaba abantu ba-involve kule nto yale mali yale offers zimali ezi ezithathwa kuthi for uba kuphinde zibulale kwathina ndiyazi noba ndikucacisele na kulaa ndawo ne ulost ne okay zii-colleagues zethu ezi kwiroute endikuyo zizo ezi zibonisa umshotwana ezimali uyabona so sahlaleka ke nyhani ke sayibona ke le nto iqhubeka ileli hlobo sabona uba okay njembe le nto iqhubeka ilolu hlobo sabuya ke senika amagama ke nyhani ke umzekelo mna kuthiwa ndingu-right man kamqoma not knowing ubana uyintoni nanam so ixesha elininzi sezaleqwa kaleqwa into yoba funeke mhlawumbi kuviswa yena kabuhlungu ngam funeke kubulawe mna xa bexakwe kumbulala yena so bazenzile ke zonke ke ezinzame ezenzekayo kwadeske bafumaniseke uba mandide ndibe nee-bodyguards xa ndigoduka ndisiya ezilalini for loo nto phofu ndiya for loo nto ekhaya but funeke ndibe nee-bodyguards so wangenelela nalapho wazama ukundinceda because of sesiyibona mos uba okay baxakiwe kumbulala yena so ukuvisa yena kabuhlungu funeke babulale bani lo mntu usecani kwakhe so kukwezo zinto ke sizibona njengoba zitrenda nje banethemba loba xa zifika ezinto e-Eastern Cape zingasetyenziswa njengomthetho ibe zizinto ezinothi xa ndibulawe kuthi besimbonile lo mntu which is ubulewele le nto uyabona so abantu abaninzi abasazi ngolo hlobo inako usidisturba nathi phaa naphaa noxa nje kuyinto esingayifakanga ngqondweni so sikhala kakhulu ukuba ke kwezinye izinto ke urhulumente ke mhlawumbi wase-Eastern Cape akangenelele because le nto i-too much phaa Eastern Cape otherwise kwayena uba uthi ufuna thina asinaproblem thina noya urhulumente andithatha andibeke apha andifake kwezo andibuze ezo nto azondibuza zona okanye ubuthi ndinetyala andithatha andivalele and then aprovide evidence yoba mna ndenze oku noku ukwaleka kokuba le nto yala mapolisa ase-Eastern Cape sesisithi yinto yamapolisa ase-Eastern Cape uthi xa sewuyikhangela kwipolisa eliqeshwe e-Eastern Cape uzama ubuza ngale nto yala mapolisa avele azenzela izinto zawo ezingekho right ufumaniseke into yoba kwizitishi ezininzi awaziwa la mapolisa kuthiwa ngamapolisa asuke ePretoria nase-KZN yabo la mapolisa afike amixane nala mapolisa angekho right angozukusani Mshotwana aba kufumaniseka into yoba mhlawumbi lo mntu nguzukusani Mshotwana kudala engakuthandi okanye kudala ifiki ofa kuye angakwazi uyisebenzisa kodwa kuthe kofika le mix yalamapolisa asuke ePretoria kuthiwa ngunational afika adibana nezi informa zingekho right zinguzukusani Mshotwana bafumana ichansi ke ngokuzukusani Mshotwana eyoba mabafune uba mababhenefithe ngamagazi wethu xa umntu kaloku eza kukhangela ethenjiswe ngemali which is uphethe into ezimbini phaa kuye uphethe into ethi police enebheji echaza into yoba ungumntu omele kunceda abantu uphethe umpu ongekho semthethweni into yoba nqumla umntu intloko uzofumana imali umntu onjalo uphethe into ezimbini so into lelo hlobo ke ngokula mapolisa kude kubekho iproof simele kuncedakala kanjani
ubuyakwazi wena bhutlu into yoba if nomabuyane ungakhe mhlawumbi ukusidibanise nayo ibikhona indlela khe sizichaze into zethu kuba lo siyayazi into ebinedwe namapolisa ikhontrolwa nguye khe sijonge into yoba akanakwazi nusinceda kule ngxaki sinayo because le ngxaki yethu inkulu ayisasihlalisa ekhaya mandenze umzekelo ngoku umama ebeye kwagqirha udumba inyawo lengaphi and umama una-81 years iminyaka so kwizinto ezenzekayo azimphathi kakhulu siyangathi ngoku uyegula more wansemane siva izinto ezirongo ezimane zithethwa ngamabephofendazi into yoba ngumntu wezinto ezirongo silidinga nyani uncedo silidinga nyani akumnandanga tu sihlala apha esithubeni ulala apho uhlole khona awuyazi buzawuthini because kukho lo mntu ungumshotana ukukhangelayo inoba ufuna icimbi evidence ngenxa yoba umfakele icase phofu inguye owenze wrong eba kuba kaloku xa esithi ukhangela izibhamu xa esithi ebefike ndinezibhamu eB&B ulipolisa ebeziyekele ntoni ngelaa xesha ebesithi ndifike ndiphethe izibhamu ezingekho semthethweni ebeziyekele ntoni elaa xesha ebetheni le nto azasilinde silale azosivusa ngo-3 athi ukhangela izibhamu ibiyintoni i-aim yakhe phofu ke i-aim yakhe wayiveza kwangelaa xesha afike phaa into yoba ufuna nje undibulala because alikho kaloku amapolisa ayefikile phaa enjenje imipu yabo emikhulu njengapolisa lonke into yoba funeka unike i-attention oba uphakamisa isandla xa likujongise umntu yena luthatha umpatha azowubeka enyameni apress itrigger uthetha uthini uthetha uba uyandibulala mos lo mntu uba yayiphumile laa nto yayingaphezulu yataka after ekhokile iphume ingene kum ngena ingekho mhlawumbi ngeclaimile apha aqeshwe khona okwesibini because yena uqeshwe kabini Ndingulwamkelo kaSokatsi ndaziwa ngegama likalwam ndinguchairperson wakwa East London Taxi Association kwa-ELTA ukutshoko. Lo sisengxakini pha qha before ndingene ndifuna ndikunike a brief background nge-East London. Ndifilisha that ibalulekile uba ndiyinikeze le brief background about East London so that uzoyi-understand uba thina ithe qindawuni kuthi okanye mna ithe qindawuni kum. Right. Le background zakunika yona nge-East London ilula kakhulu. There's someone obizwa ngobhuti okanye uMr Gaps Mchala. Nam into esiyipreachayo ke phaa kulaa Monti is that into yaseMonti mayityiwe ngumntu waseMonti. Into yaseQonce mayityiwe ngumntu waseQonce. Into yaseQoboqobo mayityiwe ngumntu waseQoboqobo. Sorry. Now kuyo yonke ke loo nto le nto ifika ngo-2024 le yamapolisa ngoDisemba. Ufika kwayo ke ngo-2024 ngoDisemba ifika ngoba kubanjwe lo bhuti ndisandommention apho uMr Gaps Mchala. Ufika ubanjwa kwakhe kufumaniseka uba ndingu-co-accused wakhe kule case ayibanjelwayo, but ngelishwa ke mna I was out of i-country ngala December ngo-2024. Ndazoyibanjelwa le case mna ke ngoku ngo-2025 January. Now ngo-2025 January le case ndibanjelwa mna andiyazi le case uba yeyanini okanye ndizoyiva ecourt uba le case yeyanini, and uyifind out kwam le case uba yeyanini apha ecourt and the nature yale case okanye uhlobo le case yakhiwe ngalo. Le case yakhiwe ngohlobo loba inalaa nto kuthiwa yi-eyewitness. Now i-case once ibe ne-eyewitness ke ngoku ifana ngongathi yi-case egqityiweyo because it's someone ozawuthi ndikubonile usenza into ethile nethile nethile. Le case ye-attempted murder.
Le case yale attempted murder siyibanjelwayo ayibanjelwe yena ngoDisemba mina ndiyibanjelwa ngoJanuary inale eyewitness. Kulapho ndiyiqaphele khona mba ikhona into engachongo khona ngalento, because this eyewitness yabo banayo ithi yayisibonile siyenza lento ngokwethu. Baqale bomiwa indawo eyi-1 yoba le case yenziwe ngoMarch ka-2021. Bane eyewitness abasho ngayo abaqinisekileyo ngayo. Le eyewitness yabo nale case yabo yenziwe ngoMarch ka-2021 kube ngelishwa that iye yaproveka into yoba ayithembakelanga le eyewitness yabo. Yaba kuvela koba le case yi-case ephekiweyo ne-case eyakhiweyo. I-reason yaloo nto ke is that ngo-2021 January I was in prison until ngo-August. January till August. Now the case is committed ngo-March. But you are part of it. Yes, kukho eyewitness endibonileyo isenzeka le nto isenziwa ndim noMr Mchala lo ke lo attempted murder. Now fast forward ke sidlule kulo case leyo because yaye yachithwe court lo case leyo ngoba yaye yaproveka ba akukho nto njengaloo nto. Ayiphelelanga apho ke ndiphindile ndabanjwa again eCambridge. Nalapho ndifowunelwe ndibizwe ndiye ndiyosabela, before that ndibizwe ndiyosabela. Uyosabela kwam ndicele igqwetha lindise phantsi kova intetha nakwindlela yoba bebefowunele uMr Mchala bendibuza kuyiba ndifumaneka kweyiphi inamba njani. Ndathi igqwetha malindithathe lindise. And aphona ufika kwam ke ndiyosabela kulaa task team yayikhokelwa nguGeneral Zulu. Ndifike ndiyosabela apha bandi-interrogate kapha ngayo yonke into interrogate ngayo. Bathi later that day no mandihambe bazawundifowunela some other time xa bendifuna. Now the very same day kwaye kwayokhatywa kum endlini amacango for someone ebeye eyosabela emapoliseni bengabikho nto ayifunelwayo na. Kwayokhatywa amacango kwaphula iburglars. Then ndayibona ke ngoba hayi ithande unyuka ke ngokulento ayiseko kulaa ndawo bendicinga fast bekuyo. Ndaqala nam ndangumntu ozibhekelisayo kwindawo ezinabantu neendawo endinothi ndibe kanti ndifumaneka lula kuzo. If you remember well besele ngelo xesha ke ngoku zisenzekile izinto zodutyulwa kwabantu kuthiwe badubule eqala and all that besezenzekile zonto. So njengoba besezenzekile ezanto ndaqala ke ngoku andafuna uba ngomnye wamaxhoba abantu abehlelwa yilonto. Now kwaba khona izinto ke ezinyanzelisayo uba ndimane ndivela phakathi kwabantu ezifana ne-memorial service yonye umfana endikhula naye. Kulo memorial service ndaye ndaphuma ngemva eholweni kulo memorial service leyo. Iimeko zinyanzelisa uba mandiphume nje ndivele ndimke. And that is the day ekwaphantse kwabulawa umninawa wam, ubrother wam, ufana nam ke unazo neentshebe naye, ngamapolisa la sithetha ngawo today. Belalise phantsi onogada kunye nalo mninawa wam kubuzwa mna. Ndabe mna ndingekho ke ngoku lo game leyo. Now xa siqhubeka ke ngoku sibheka phambili kuye kwaphinda kwabakho icase ebumila njengale yokuqala eyaye ndayibanjelwa eKomani. Ndibanjwa kwa noMr Mchala lo engiko-accused wam nakule case yaseKomani. No, last year. Last year, I think before June, just before June, I think. Just before June last year. Sibanjwa kule case, sibanjwa icase ye-murder lena.
we were taken to eKomani, but i-case lena aya enrollwa ecourt because kwakungekho nto ilinka thina kulo case leyo. And then ezinzame zabo ke ngoku ziye zaqhubeka ke ngoku. Ubuya kwethu kweli tyala laseKomani ndiye ndaqala ndareceive calls. The calls endizireceivayo ndizireceiva from abanye babantu abebekulaa task team beyisteyita into yokuba into ezawubangela uba singene engxakini okanye mandiyikowuthi ngala mazwi wayethetha ngayo, wathi this is only the beginning. Isezawuqhubeka isenzeka le nto yenzekayo because asifuni ukukhupha imali, unlike the opponents okanye aba bantu babathumayo bayayikhupha bona imali and they know that imali ikhona qha ayikhutshwa from ipolisa. Kaloku eli ndifowunelayo aliyo source, uncwase ubenefitha, ngumntu uncwase ubenefitha kule mali esithi thina sifuna ukhupha imali. That's the reason why le nto isenzeka and it's only the beginning. Now ziye ke zinto zahamba zapruveka imost yazo because i-attempt yalandela kum ke kwalandela i-attempt yoba ndizawubulawa kwii-elections ze-association by amapolisa la kwakhona. Ngale mini yezi elections ndizawubulawa ngala mapolisa, lo mntu wathengile la mapolisa uyithethile le nto qha ithethe emntwini acinga uba fast buhamba naye bawubhatele la mapolisa uba mawabe kanti ayandibulala so that ndingakwazi umcontesta kwezi elections siya kuzo for i-chairmanship. Right, it happened ke ngala mini ba ndiye eholweni and ndiyifumane indlela yoba ndidlule kuloo nto leyo. Now le nto ke ngoku upruveka koku wena Bhutlu ngoba after that incident zikhona into eziye zenzeka pha eMonti. Eyokuqala nantsi, lo mntu bendimcontesta kwi-chairmanship to prove that ubabhatele nyhani aba bantu, he got away with a lot of things. He got away with a lot of things. Eyokuqala into nantsi, in East London eQuickney ehamba nonogada bakhe badubula utata ekuthiwa nguMr Mxhosa waseMthatha. Yes, imoto zikatata uMxhosa. And le case ibimlinka lo mntu ngento zoba imoto yakhe le kwakwanjwa ngayo itracker yayo ibimlinka pha. The firearms eziziphathwa ngonogada bakhe zizwe ezibabedubula ngazo phayana. But because of i-case le ibilandelelwa ngaba bantu ebebabhatala, ayikhange ibe kanti ihambela ndawo. And yena waye wayicacisa into yoba uyababhatala aba bantu, that is why le case ingazuhambela ndawo. Indawo endingafuni uyishiya ke yile yoba amapolisa siyacela kwaphezulu nakwaziyo uba angasincedisa kule nto asincedise kule nto because aba bantu bebethunyelwe kule nto bebethunyelwe kuyo abafika ngabenza yona, especially kula Eastern Cape. Bafike pha bathatha imali ebantwini bethembisa ukubenzela into ezingatshongo khona ezikubulala abantu phayana, instead of bayophanda ii-cases bemele bayaziphanda babamba abantu xa kukhona into ethi mababamba abantu. Abakhange bayenze loo nto. Instead aba bantu bafike phayana bakha ubuhlobo nabantu abenza ezi zinto zingalunganga, especially phaa ephondweni nakwezi ndawo zine-taxi industry, almost zonke ezi ndawo bafike bakha ubuhlobo nabantu benza into ezingalunganga phayana. That's all I want to say for now. Because ndifuna nimbizo mabuyana like igama lakhe ndifuna utsho ubana sisengxakini siyacela sikhalela kuyo ubana usisabele. Okay, masicele
uncedo kuPremier utata Oscar Mabuyane, sicele uncedo kubo bonke abasando actiswa. Sibonile actiswa uMedium Losando actiswa notata uMkhwanazi ekungathi ibekwe kuye into ye-task team iSouth Africa yonke. Siyacela ba angenelele, and if needs be sizawuza sizozipresenta izinto, sikhuphe nezinye sinazo ezibubungqina boba kukho abantu abangahlambulukanga bahlobene nabantu abenza into ezingalunganga kwezi ndawo, qha kusuke kuleqwe kwa aba bantu bangenzanga nto. Sonjonga. Nkosi. Kunelisile uSiphondo ukwakhatha apha eKapa kuRoute yaseWynberg, ikhaya liseQonce. Apha sikhala sifuna uncedo. Amapolisa aseMpuma Koloni indlela asebenza ngayo asoneliseki. In anyway, apha amapolisa aseMpuma Koloni kune cases ezivuliweyo apha ebendikhona. I was present kwi-colleagues zam xa zezovula i-cases, but I never heard the outcomes ukuthi zihambela phi i-case and kune-case numbers. Siyacela ke ngoku kutata uMabuyane uPremier, we know ukuthi there are people abadenta i-image yamapolisa. Akhona amapolisa good, akhona amapolisa angekho right. So sicela nakuminister ophezulu makuzanywe ukususwa i-rotten potatoes, makuzanywe ukususwa amapolisa angalunganga ngoba adenta i-image yoMzantsi Afrika. Isipolisa ngoku siyoyika, le ndaba efanele uba sibalekela kuyo siyoyika. So sithi ubona ipolisa uzokuba ayiwani balizongibulala nelipolisa. In various incidents ezichaziweyo zii-colleagues zam siyafika kum. Nam I was once off accused last year. Kwathiwa apha eCape Town ndidubule eNyanga, but I was in Durban ndikwi-accident. But I praise amapolisa a-investigate lo case because into abayenzayo they do the right thing to investigate and check i-whereabouts zam. I gave all my things, that is that back to flight. I was not even here in Cape Town. So that gives me a difference. There are good police. There are police that are working, abasebenza enye agenda, basebenza image yamapolisa. Utata uMabuyane siyamcela, siyabongoza, singaya kuye, singa-engageana naye, sizibeke zonke ii-views zethu. Ii-colleagues asikwazi ugoduka, sihlala apha eKapa, sifihla kwiindawo ngeendawo. Sipreferisha uba kude nekhaya ngenxa yantoni yokoyika uhlala ekhayeni ngoba kaloku awuzazi uzazova ingcelo uzobulawa. Asoyiki ukubanjwa. If you commit crime you have to be arrested. Asiyoyiki loo nto leyo. But makungasetyenziswa i-image yamapolisa kuthiwe wenze into ethile. Ngoku kune-trend eyenzekayo ngoku kuthiwe udubule kuqala. We never heard apho kuthiwe nansi imoto yamapolisa idutyulwe. Always suspect udubule kuqala. So ika nezono awuyazi ukuthi where to live, where to go, where must you stay. So siyayicela ke loo nto leyo. Mna ndikhona pha e-Eastern Cape, but ngoku ndoyika ugoduka. Ndiyacatsha ngoku because ndoyika amapolisa. And ndiyayicela loo nto leyo bawulu ukuthi ndiyayi-emphasize, please. Ii-cases ezivuliweyo ngicela sizilandelele. There's no way ukuthi uSergeant Mshotana no Warrant Officer Sinika they got away
with the cases ezinje zi-serious. There's no way ukuthi bangaphuma. Sicela leyo icase, eza cases zezi-colleagues zami ngicela zilandelelele, umkhwanazi makasabele, uminister sicela sabele, umabuyana makaso, all the role players ngicela even no provincial commissioner sicela ngenelele kuleni ndawo. We cannot keep quiet sibone umuntu uyaqhubeka kuyaphangela, because ngoku what is he doing now? Ukhangela uyasikhangela ngokuthi ukucima evidence le ayenzile sizawusho mos xa kungekho nto singevana, because I believe if you lay a complaint, investigating officer supposed to let you know how far with the case. No, I'm busy with the case is on this stage. I'm busy with the case is now kuvela keep quiet. Only thing is happening, abantu asilali zindlini siyabaleka. The complainants, mainly the complainants, zifuna kakhulu ziyabaleka. Now, as we are here now, we know ukuthi sizofa. But the people that are going to kill us is ngamapolisa. I thank you. Okay. Mandibulise mina kuqala. Disintroduce. Igama lami ndinguSonwabiso Hlwempu Ifani, ndingumqoma isituko. Ikhaya lisengcobe Gubenxe. Ndilapha mna ndibuhlungu njengoba sebethethile abantakwethu ngento eqhubekayo. Seside sizibone sihambe sizipublisha nje kungenxa yenhlungu esiphila phansi kwayo. Amapolisa eyonto ibuhlungu into bangabana kuleqwa ngamapolisa efanele basikhuselwa ngawo. Singathi amapolisa wasikhusela, amapolisa akhona but now kwezinto sezithethiwa nirhayelo ziphinda zingolu hlobo zithethwa ngalo. Now ndifuna ucinga into bangabana isibindi ngokuthini ubheka phambili soyo complain emapoliseni sasithatha phi. Xa uye emapoliseni uyocomplain ufumanisa uba icase azihambeli indawo ziyacotha, uyomangalela ipolisa ekwalilo isaphoze uba liyakukhusela. Now eyona nto ndizoyimela kule ndawo mayinto bangabana sometimes ku-end apha kukho umuntu esenza ezinye measures zozikhusela ezinjenge-guards. Sometimes ufumanisa uba uqala umoshwa from kweza guards, kuthathwe eza guards, kuthathwe firearms, imingcwabo okanye indawo esaphoze uba siya kuyo sizi-attend because siyayazi into bangabana kuzawuthathwa i-firearms e-guards for whatever reason abazithathela zona. Wawugqiba kungabikho measures kodwa eza guards ubuziqeshile for uba zikugade based on ezi zinto zilapha phandle apha. Now soyika ii-colleagues zethu ezisileqa ngento esingayaziyo, soyika amapolisa because acommunicate nee-colleagues zethu. And loo mapolisa ambalwa, ndifuna uyimenshini into ethi amapolisa ayawenza umsebenzi wayo. Mabini mathathu la mapolisa amosha igama lesipolisa at large. Now xa uthathela i-firearms ngamapolisa xa kanti abekho kwi-mission, kutheni ungathathela i-firearms kuthiwe nanga amapolisa okanye nantsi iveni ezanigada kule ndawo nikuyo because ezi firearms azikho right xa nithi azikho right. How can uthi ugadiwe kuthathwa i-firearms awugqiba zihambe wawugqiba ushiwe expose unjalo? Then what next? Uzawukwenzekelwa ingxaki uhambe uyoripota emapoliseni bahambe ngezantya ibe ngathi ba-investigator loo nto ngelo xesha ibingabe beyiqalile. So eyo nto siyicela kakhulu mna endiyingenelayo nje because seyi-explainwe yonke into eyenzekayo. Into yoba ngabana iziphathamandla zonke ngokweepowers zazo zisondele kuthi sonke kwezi zinto ukwenzela uba ngabana othi uba ngabana kunezityholo even nomntu omenshiniweyo okanye abantu abamenshiniwe apha uba bacinga fana uba bayatyholwa bahambe bayovula ezabo iikheyisi bathi batyholwa ngubani nobani ukwenzela into yoba ngabana zonke iikheyisi ziqhube. We believe into yoba ngabana ii-allegations ezikhoyo okanye uba undityhola ngento i-police station ikhona mbovula ikheyisi ihambe iyoxoxwa yikhoti into ezawufind umntu ogilty nongekho guilty. Nathi sithi asikho guilty, sizazi uba sikho guilty kodwa uba ngabana kukho umntu osibona sigilty makangasifaki kwi-social media okanye angasifaka kwi-social media uba uyathanda but makathathe le evidence yakhe ayisemapoliseni athi naba babantu benza le nale, this is my evidence, ukwenzela into yoba ngabana icourt investigate
ibuye nee-results kuzoba satisfied wonke umntu. Now eyona nto ngamandla asisayi emakhaya. Amakhaya wethu sijike sane-enemies ezihlala emakhaya because kuyacaba xa ukowina kulapho ungekho safe khona. Siphala apha esithubeni ngenxa yabantu abanye abantu abasebenzisa ipower karhulumente okanye abasebenza kwa imali zimali ze-tax oyezibhatala abantu basibulalayo okanye bafuna usibulala singabenza njengoba bezekuthiwe ngabantu akwethu. Mna bendifuna nje ucenga iziphathamandla zonke uba ngabana zifuna uyisabela lento. I'm sure sonke njengoba silapha siwilling into yoba ngabana siye kubo siyodibana nabo siyothetha lento siyithethayo phambi kwabo basibuze ngolu hlobo bafuna usibuza ngalo batsho ba-investigate zonke ezi cases. Siyarhalela uba le nto ngaske iphele le nto yenzekayo. Mna ndingututuzelo wakwaMangalifane wasemthatha, ndisebenza enyanga kwaKhatha. Bhuti izawuba ngathi sithetha into enye ngenxeni yento yokuba ngabana njengoba silapha sizocela uncedo malunga nendlela ekwenzeka ngayo e-Eastern Cape kunye nalapha eKapa, ngoba le nto yonke iqale apha eKapa kwii-colleagues zethu esisebenza nazo eziye zajika zona zawuzenza ungcwele ngamagama wethu entsikeni emapoliseni. Ngoku sagqibela sesingamaxhoba kumapolisa akwa-TRT ase-Eastern Cape. Mapolisa lawo acapukela into yokuba ngabana kwayikhothi lesiyihambayo for uxhasa umntu esihamba naye kulaa khothi uba masiqwalasele kwangendlela ekwenzeka ngayo, ngoba kuyabonakala into yoba xa enawuzahambe yedwa angathi udubule kuqala amapolisa ngolu hlobo kuqhubeka ngalo. Ngoku awasafuni kwaloo nto. Sizama ukuthi ke ngoku iziphathamandla zonke zase-Eastern Cape mazike zingenelele kulo mba. Kuyeke le nto kubonakala uba ngoku ngurhulumente luzawujika abe sisigebenga. Lo urhulumente befamba thina sibalekela kuye kuguquka yena itshintshi ibe nguye lo sisigebenga. Kubonakala into yoba ayikho into enakwenzeka. Zinintsi mani izinto ezinakwenzeka ngeli xesha urhulumente akhoyo ngilo, ngoba into eqhubeka ngayo ngoku sijonga uba ngabana sizawudutyulwa ngamapolisa, asisazudutyulwa ngabantu aba besijonga bangasidubula. Ndizama ukuthi ke ngaloo magama siyacela iziphathamandla zonke mazingenelele e-Eastern Cape. Gulela nangabazali kunzima ugoduka. Umzali wakho abazali bethu sebeguliswa nayile nto yenzekayo, abasaguli kuba izinhlungu, sebeguliswa zezinto ezenzekayo. Bayibona uba asikwazi nofikelela emakhaya and kumakhaya wethu singabona abantu andazi banzayibeka ngoluphuno uhlobo. No, into ebendifuna nje uyongeza nje ncinci kule nto yolu lwimi noluxuki lusoloko kuthethwa ngalo phaya ezilalini. I think it was last year ndireceiva i-call beku-last year ingathi bekuphaa ngoFebruary kanje, ndireceive i-call esuka kuMr Ncukana kuCentane etown. Ungumnganam ke lapho uyimember ye-PAC. Ndireceive i-call uyandifowunela uthi kum ufowunelwa ngupresident wakhe uMr Nyontso esithi urhawulwa ziimoto eNgcobo bebeyojonga iproject eyenziwa ngomnye umntu phaa. Ukhona omnye umntu olima amasimi phaa, andiyazi uba indawo landawo kuseNkondlo noba kuphi na kulaa ndawo. So abe ebuza kum athi kuthiwa ngumqoma lo urhewulela ezi moto zihamba abapresident. Nomeya waseNgcobo wayekhona phaa, umeya waseNgcobo okuthiwa ngubani umeya waseNgcobo nento uZanqe. Yeah, yes, uMr Zanqe ngathi nawo uMr ngawuMrs na. Yeah, uMr Zanqe kuthiwa wayekhona naye phaa. Ndithi ke ngoku kulo bhuti no ndizakhe ndizame uyikhangela le nto, kodwa uba kuthiwa ngumqoma ayonyana umqoma nguye lo ndihleli naye ngoku and asikho sezilalini, sasiseJoburg.
ndithi asikho ezilalini siseJoburg. Ibuye lento ithi lento ndiqomba hayi ndiyazana mos nopresident because ngapha elalini upresident uCendane uNyonzo. Ndimfowunele ndithi hayibo ngwevu yam sibizana ngwevu yam kwenzeka ntoni ukuthi urhawulela zimoto eNgcobo. Uthi hey Fondini apha kuthe gqi imoto ezimbini iFortuna nama isithi silver grey nebhaki engathi mhlophe. Ezimoto kuvele zasirhewula kwaphuma abantu kuzo bephethe imipu emikhulu. Khandiyazi ke mna ke ndingupresident noba ngobani aba bantu yabo. Qha ke kwafumaniseka into yoba umeya waseNgcobo uyabazi aba bantu no nabanye abantu oceba baseNgcobo babekhona pha caba bayamazi laa mntu uvalele eza moto. Kwafumaniseka into yoba umntu ovalele eza moto bani igama likanyawo uzakhele babalo. Kwafumaniseka uba nguye lo. So ndizama uphikisa ke ngoku le nto yolu lwimi lungaka luse-Eastern Cape kuba laa nto iyatrenda ngokuTikTok kuthiwa uMqoma wayefuna ubulala upresident wakuCendane we-PAC. Bubuxoki obo. So la mapolisa ke ngoku anengxaki nathi ngala kubona naleyo into ayithathela phezulu ngokungathi inyani. Phofu uMqoma wayengekho ngelaa xesha sasiseJoburg. Umntu wayesenze laa nto yanguzakhele ubabalo. Umntu wayesenza laa nto erhewula upresident. So bendifuna nje uyiveza naleyo into yoba yayibobuxoki and wayekhona nomeya waseNgcobo epha ngabo bayichaza into yoba hayi ibingengomQoma lo ebesenza laa nto ibingubabalo lo eberhewula opresident. Benzama nje ucacisa nje loo nto Nkosi. Njebe sinale challenge yecourt esihambayo yale court case esihambayo. Siyabona uneminzi ezinkulu ba umzekelo uye court but bengamapolisa phofu umshotwana ngendlela afuna ngayo. Ufuna icourt lesingayi-attend okanye lo accused icourt ufuna ngayi-attend. So uzama ndlela zonke udistracta icourt. Phofu uyava lo muntu usezandleni zikarhulumente because funeka ayathende icourt but yena uzama ndlela zonke uba makangayi-attend court. So zezi zinto ngosi uba ngibasibona masicela ungenelelo kakhulu. Zininzi ke bhuti ngaphela imini manezi zinto sizichaza ezinye sesizicinga ngozicinga njengesihleli phaa ziye zingena apha kuthi. From what we have heard from abakhuluwa, I call them abakhuluwa, of the taxi industry, uyayazi NIU? Hayi, between me and you, do you know what NIU is? Did I know? NIU is national. Okay, do you know Mkhonazi? Yeah. Do you know there's people? Are you ending it? No. Do you know there's people who get killed? Ne? Kutwe, they were shooting. Police were protecting themselves. But have you heard of that? Where umzekelo Ndabakazi, a lot, it happens a lot in KZN, where part of the SAPS shoots at suspects. And on the news, it comes as they shot at the police. Are you familiar with that? Well, it's a trend now where the SAPS is getting rid of criminals. That's what the news says. Now, amapolisa vela dubule abatyholo okanye aba bantu abarhanelayo into yokubana ngabephula imithetho. Yinto ke lena endicinga mna uba ize nomkhwa and yinto siyiqhwabela izandla okanye ebesiyiqhwabela izandla until I got to hear this part. Now, what interests me from this conversation into yokokubana hayi man, okay, amapolisa abulala criminals, ne, ayababulala all together. But ke ngoku xa ngutata wakho, xa ngumalume wakho, xa ngumeza wakho, xa ngutata wakho we-transport, how does that affect you? Sentsho yaye kwanalaa nto, hayi ndinombuzo nje between me and you, laa nto yokubana kuyiwe court, umntu atshajwe, abanjwe, arrestwe, sekubulawa nje ngoku, but let's not entertain that because thina as South Africans, we're saying good work
to Mkhwanazi. From what I'm learning with these taxi bosses is that now the taxi industry, uyayazi mos i-taxi industry yindawo egazi, they always fighting because there's a lot of money. I-taxi bosses fight amongst themselves, imibutho etheni, ilwa nombutho otheni, i-routes and all those things, they always fighting, right? Now, what I'm learning is that the SAPS, amapolisa la kaMkhwanazi, TRT, NIU, they get, what is that word? They get used. Bayathengwa, ne? Bathengwa zezinye i-taxi bosses to kill other taxi bosses. Are you hearing me? I-NIU le ibisenza umsebenzi omhle kaMkhwa. Now is killing, is it machine guns? No. It's hired guns for taxi industry bosses. NIU TRT is now used to kill enemies of other people in the industry of taxis. Does this make sense, Lendo Ndithethayo? As in, i-taxi bosses khangela abantu baka-NIU sibanike i-millions. That's what I am hearing with the evidence that we've had here today. Now, this is just a summary, and this is a public call to the Honorable National Commissioner okanye National Boss of TRT, uGeneral Mkhwanazi, or Minister of the Police, the authorities, even the minister, rather the Premier of the Eastern Cape, the Provincial Commissioner of the Eastern Cape. These leaders are saying, these taxi bosses are saying, we are here. We beg that you listen to us. Tisicela nisimamele into yokokubana sithini isikhalo sethu, as in we don't want to run for our lives, but we plead you authorities to listen to us. Sicela nisimamele. I'm summarizing, I'm recapping le nto ithethwa apha, into yokokubana bathi oonoteksi, ii-bosses zeeteksi, sicela rhulumente usimamele because uthi amapolisa ngoku asetyenziselwa ubulala thina zii-enemies zethu. I'm narrating exactly what is being said in this particular conversation. Ladies and gentlemen, this is a public call to the Premier Oscar Mabuyane, obviously, utata wethu. Sefana utata kuthi Oscar Mabuyane apha ephondweni. Unqatha, the MSc of Safety, TRT President, rather Commissioner, National Commissioner, General Mkhwanazi, and all the authorities in the SAPS to hear what these members of society, taxi industry bosses, are saying. They have a right to be listened to, and I am a platform for everyone and anyone who wants to say something, to get to say whatever they want to say. Thank you for hearing me. Everybody knows how to reach me.